Benvenuti a Collinas in occasione del presepe vivente in lingua sarda nel mondo degli antichi mestieri. Voglio condividere da subito con voi il piacere e l'orgoglio di avere così tante persone qua a Collinas per questo evento che è uno sforzo di comunità per essere accoglienti, per raccontarci attraverso una manifestazione, perché raccontando fatti antichi di oltre 2000 anni fa, in realtà raccontiamo anche qualcosa di noi stessi e davvero grazie per essere qua con noi a sentire questa narrazione. Darò A me il compito di darvi alcune indicazioni su come poi si svilupperà la manifestazione. Questa è la scena iniziale dove Maria, intenta a lavare i panni, riceve il messaggio, poi condivide i suoi dubbi, le sue perplessità con la madre, di qui poi il viaggio a incontrare la cugina Elisabetta, poi il dubbio di Giuseppe, poi si metteranno in, campi- in cammino in cerca di un riparo per la notte e il tutto si svolgerà su questo asse qua, la via San Sebastiano, la piazza San Sebastiano e poi la piazza di Chiesa. Ehm, la raccomandazione, la richiesta qual è? Essendo gli spazi non suddivisi, quantomeno stare un po' distanti dalle scene in maniera tale che tutti possano vederle, ci auguriamo che questa rappresentazione vi piaccia. Grazie. sposòriu fessit cuncordau de su babbu e de sa mama de is sposus, fintzas de candu is fillus fiant pitius. Maria, giòvana de Nàzaret, fut promìtia in sposa a Giusepi, òmini bonu e giustu. Ma poita mi depu coiai cun d'u omi chi giai giai mancu connosciu? E poita babbu at stabiliu in pressi de aici? Deu no m'intendu ancora pronta po fai custu passu. Bisi, filla mia, nosu seus poburus, no teneus mancu su tanti de podi papai, e c'est aiaiu in domu, sorrestas tuas, ca Gioachinu, babbu tuu, dd'at fatu po tui. Ca Giusepi gei uomi bonu, uomu onestu e tenit u bellu traballu. Candu mi seu coiada deu fia fintzas prus piciochedda de tui. Maria, sa sperantza no depit mancai mai, ca Deus già s'at a axudai. Toca immoi, no abarrist pentzendi a custu. Bai a s'arriu a frigai s'arrobitedda 'e aiaiu. Maria, filla de Anna e Gioachinu, biviat in d'una citadi de sa Galilea, Nazaret. Ogna dì Maria andat a sa funtà po pesai acua e sciacuai is pannus, cumenti fadiant totu is atras femias de cussu logu. Una dì, in su mentris chi fut fadendi su chi fadiat sempri, intendit, ma sceti issa, una boxi chi ddi narat fueddus chi is atras femias no podiant intendi. Fut un'angelu mandau de Deus, s'arcangelu Gabrielli, chi ddi portat una novidadi mai intendia primu. Allirgadì Maria, prena de gràtzia, su Signori est cun tui, benedita ses tui intra totu is fèmias. No timast, Maria, poita tui as agatau gràtzia a is ogus de Deus, e issu est cun tui. Pròpriu tui ses istètia sceberada de Deus soberanu in mesu 'e totu is fèmias. Tui as a generai e partori u fillu e dd'as a tzerriai Gesùs, at essi fillu de s'Altissimu. Deus dd'at a donai su regnu de Davide babbu suu i at a governai s'eredeu de Giacobbi e su regnu suu at essi po sempri. Ma, ma cumenti est possibili chi deu diventi mama? No mi seu mai acumpangiada a u'omi. At essi po gràtzia de su Spiritu Santu chi at a cabai asuba tua e s'Altissimu t'at a pigai asuta de s'umbra sua. Su pipiu chi depit nasci at essi santu e dd'ant a tzerriai Fillu de Deus. Càstia, fintzas Elisabetta, sa parenti tua, a s'edadi sua, aspettat u fillu, e giai in ses mesis. Deus Dd'at fatu sa gràtzia, mancai totus naressint ca no podiat tenni fillu. Nudda est impossìbili a Deus. Eccu, seu pronta, seu sa srebidora de su Signori. Fatzat Deus de mei su chi at a bolli. Maria, Maria, cun chie fusti chistionendi? Novas de Elisabetta, mama. Elisabetta, sorresta mia, ita novas? Est aspetendu fillu, est òpera de Deus, e amancant sceti tre mesis po nasci su pipiu. Ma Elisabetta est una fèmina manna, non ndi podit tenni fillus. Ma ita scialòriu ses narendi? Mi depis crei mama, su fillu est acanta 'e nasci e deu depu andai a dd'agatai. Ma ita pressi tenis? E Giusepi, cumenti dda pigat Giusepi chi tui ti nci andas? Giusepi seu sigura at a cumprendi. Deu depu scì chi est propriu berus su chi m'est sussediu. E ita t'est sussediu? Eh, no ddu sciu. Sciu sceti ca depu andai a agatai a Elisabetta. E ba, ba, chi depis andai, bai. Zaccaria! Zaccaria! Oh! Chi est sa genti? Seu Maria! Ses Maria? No t'ia connotu! E cumenti stais? Beni. Ma non nc'est Elisabetta? Fut innoi immoi immoi depit essi intrada a coxina a fai is fainas de domu. Prova a tzerriai inguni. Maria! Maria! Elisabetta! Comente ddu sciis? Chi ti dd'at nau? Unu messageri mandau de Deus, chi at promìtiu a mei puru una cosa. Custa est una nova chi prus bella no fait a ddu nai. Benedita sias tui intra totu is fèmias e beneditu est su frutu de is intrànnias tuas. Cali meritu tengo, ca sa mama de su Signore miu. Su pipiu chi aspetto est istètiu pigau de grandu prexu. E, biada tui, o Maria, ca as crètiu a is fueddus de su Signore. S'anima mia alabat s'onnipotèntzia de su Signori, e su coru miu gosat in Deus chi mi salvat. Poita issu at castiau s'umilidadi de sa srebidora sua. De custu momentu totus m'ant a biadai po s'eternidadi. Cosas mannas at fatu po mei s'Onnipotenti, e santu est su nòmini suu. Maria, imbucaus a intro, si callentaus pagu pagu. Elisabetta fintzas a candu fiat nàsciu su pipiu. Dd'iant postu de nòmini Giuanni. Tre mesis longus passaus in tristura, pentzendi a su modu de cunfessai a Giuseppi su misteru chi portàt me is trànnias. Is diis in caminu, passada intramesu de is montis torrendi a bidda sua, iant intreulau Maria e meda fiant is prantus po sa timoria ca su sposu suu dda podessit ripudiai ananti 'e totus. Arribada a Nazaret, fut curta a domu de su sposu suu po ddi 'onai sceda ca fut torrada. Giusepi, rientrendi de su traballu, si dd'iat agatada in sa 'ia e, dispraxu, iat abasciau sa conca, no credendi a cussu chi bidiant is ogus suus. Maria circat de agatai is fueddus giustus po nai a Giusepi de su miràculu mannu chi at arriciu. Giusepi, Giusepi. Chi est dentru? Chi est su babbu? Giusepi, Deus at sceberau a mimi, ma at sceberau a tui puru. Ma ita ses narendu? Deu cosas aici non ndi 'ollu mancu intendi. Giusepi, abarra tranquillu, ca Deus at sceberau a tui puru po pesai impari custu pipiu chi at a nasci. Medas funt is cosas chi megas 'e mi nai, ma deu non cumprendu. Su bellu est ca mi 'obiasta puru coiai. Tropu mannu su disprexei chi m'at donau. Nosu non teneus prus nudda 'e si nai. Candu issa fut mancada de bidda. Cosa mabas aiat pensau Giusepi, ma no podiat crei ca sa sposa sua fessit ua femmia pagu seria. Si fiant lassaus chentze chi nai atrus fueddus, ca meda fiant is chistionis chi Maria dd'iat contau, ma Giusepi no dda podiat cumprendi. Arribada a domu sua, iat agatau sa mama setzia cosendi. Mama. Maria, torrada ses? Ita dannu mi nd'as bitiu a domu, filla mia? Bregungia manna po tui e po nosu ua grandu amarguria. Mama, ogna cosa in sa vida nosta andat comenti Deus disigiat, ma a intro 'e su coro miu portu u' trumentu chi non mi donat assèbiu. Candu t'at a biri Giusepi, me is conditzionis chi ses, t'at a denunciai a su tribunali de is dotoris mannus. E Deus sceti nd'at a scì ita nd'at essi 'e tui, filla mia. Giusepi dd'apu atobiau in sa 'ia candu fui andende a domu sua, ma no at cumprendiu, no at cumprendiu nudda de su miraculu chi dd'apu contau e si nc'est andau lassendimi isconsolada. Toca, beni seididda, ca ses fadiada. E nara-mi, ita mi novas mi bitis de Elisabetta? Elisabetta stait beni, mama. Est nasciu su pipiu, dd'ant postu de nomi Giuanni. Bah, po Elisabetta seu tropu cuntenta. Maria fut promìtia isposa a Giusepi. Su essi isposus est a nai sa promitèntzia de si dèpiri isposai e diventai pobiddu e mulleri. Fiat po is giudeus u doveri una responsabilidadi manna chi si podiat sciolli sceti cun d'unu ripudiu pùblicu. Maria, prima chi andessi a bivi cun Giusepi, s'agatat incinta de su Spiritu Santu. Giusepi, omini giustu, poita scidiat sa virtuda de Maria, pentzat ca non podiat rendi pùblica sa cosa, a motivu de su giudìtziu de is atrus e fortzis puru de sa cundanna a morti. No dda podiat tenni mancu cuada sa cosa, ma no boliat ripudiai a Maria e decidit insaras de dda lassai torrai a domu sua, sentza chi nemus ndi scidessit nudda. A iscusi, ma cun disprexei mannu, pentzat. Castia mama, est arribendu Giuseppi. Beni benius in custa pòbera domu nosta. Mama, acumpangiaddus in s'aposentu, ca deu e Giuseppi teneus cosa de decinì. Bèngiant, bèngiant, intrint. Seu seu circhendi in totu is modus de no mi dispraxi e tenei passièntzia, ma tenia pròpiu abisòngiu de ti chistionai e ti domandai una pariga 'e cosas chi in custa diis m'ant postu pentzamentu e no m'ant donau paxi. Sceti tui, o Maria, mi pois agiudai a cumprendi. Est de pagu chi apu arriciu a bisita de un'angelu, est beniu a mi portai una nova de su Signori. M'at nau ca apa partoriu fillu po òpera de su Spiritu Santu. Su fillu chi at a nasci at essi su Messia chi aspetaus, su chi at a salvai totu s'umanidadi. Eh, o Maria, deu puru in su sonnu apu biu un'angelu. M'at nau ca su fillu chi est me is intragnas tuas est generau de su Spiritu Santu. Ma deu no cumprendu, no ddu potzu crei, ma cumenti est possibili? Deu puru, Giuseppi, a s'inghitzu fui prea de timoria e fui preocupada poita no scidia cumenti ti podi nai su chi fiat sussedendi a mei. Fui disisperada, pentzendu cumenti tui iast pigau custu fatu. Timia chi tui no essi negau de 'olli essi u babbu de u fillu chi no est cosa tuu. Ma cumenti potzu essi deu su babbu? Cumenti ddi potzu nai fillu miu? Deu ia ap'essi 'ofiu fillus cosa mius e gosai cun sa familia fintzas a s'ecesa. Giuseppi, tui as essi u babbu amoribili e speciali, poita ddu scisi beni ca po essi babbu e mama no bolit nai a generai, ma bisongiat a stimai e a cresci is fillus proprius. E ogna dì a ddis imparai a crei e a tenni fidi in Deus, cumenti ant imparau a nosu. Deu seu sigura ca tui totu custu dd'as a fai, poita ses u omi giustu. Ponendu mente a su chi su Signori ti domandat, ses donendu sa vida po custu fillu. Ita podit fai de prus su babbu po su fillu suu? Ma poita? Ma poita propriu a nosu? Giusepi, ascurtau is chistionis de Maria e cunvintu puru de su chi dd'iat nau s'angelu in su bisu, iat decidiu de dda pigai in domu sua. S'angelu, Ma tui puru, Maria, m'eis donau paxi e seu meda cuntentu de ti pigai in domu mia. Immoi intraus aintru, ddu naraus a babbu e a mama e andaus a su tempiu po si coiai. Deu puru seu meda prexada de ti pigai in sposu. De oi in dì poneus impari sa vida nosta in manu de Deus, lassendu chi siat issu a si pigai po manu. Intraus aintru e ddu naraus a babbu e mama e andaus a su tempiu po si coiai. Su re de is giudeus apena nasciu. Iant sighiu un'istedda luxenti. Candu Erodi iat intendiu custa nova, fut pigau de grandu timoria. Domandat insaras innoi depiat nasci custu Messia. A Betlemi de Giudea, dd'arrespondint is tres gurreis. E chi seis? Non seis genti de custu logu. E a cumenti si biu non parreis mancu genti connota. Ita seis circhendu? Nosu beneus de tesu, de sa Persia. Seus studiosus de su celu e de is istellas. Seus bennius po domandai a Erode, re de Giudeus chi parit siat nasciu innoi acanta. Signore, soberanu nostru, me in foras ddoi at genti strangia chi est circhendi a fustei. E chi seis? Ita circais de su re Erode? Nosu seus tres studiosus de su firmamentu. Seus sighendi un'istedda lucenti ca si nci portat fintzas a innui nascit su re de Giudeus. Su re de Giudeus? Su re de Giudeus seu deu, postu po ordini de s'imperadori Erode. Ma nosu no seus benius a si ponni contras a nemus, nimancu contras a tui. Seus feti benius a ti domandai innoi est nasciu su re de Giudeus. Ma si dd'apu nau e si ddu torru a nai, su re de Giudeus seu deu! No bastit Ascurtai, fai una cosa, andai, Ciccheddu e agattedu su chi narait Messia Re, che est una cosa chi puru at a narai. E s'afarit aici, apena agataus su logu e su pipiu, torraus a ti fai sciri dònnia cosa. S'at a tocai feti. Is tres gurreis si ponint in viàgiu e arribant a Betlemi. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis, Gloria pax, Gloria pax. Semus cantande sa lode 'e su Segnore, Gràtzias pedimus pro sa glòria sua, Tue ses su solu chi podes perdonare, chi bies su bene e su male in custa terra. Babbu nostru, ascurta sos dolores de sos fizos. Tue ses su Santu, tue su prus mannu, tene nos a contu in sa gloria 'e Deus, in sa gloria 'e Deus, in sa gloria. Amen. Andemus a sa gruta, e lughet a sa gruta, ch'est nadu su Bambinu, Gesù Segnore nostru Re divinu. Ch'est nadu su Bambinu, Gesù Segnore nostru Re divinu. Est nadu poveritu, patit famine e fritu. Est nadu poveritu, patit famine e fritu. L'istan festende, dulzos innos de gloria cantende. L'istan festende, dulzos innos de gloria cantende. L'istan festende, dulzos innos de gloria cantende. Notte de chelu est custa dogni sinu, de allegria si sentimos dare, ca in sa grutta est nadu su Bambinu, dae s'inferru. Questo Mi dd'iat nau s'àngelu ca ap'essi diventada sa mama de su Messia. Deus at a fai de custu pipiu sa prenda prus manna po totu su pòpulu, e seu tropu cuntentu de essi babbu segundu sa voluntadi de Deus, po ddu fai cresci in edadi e gràtzia ananti 'e issu e de totu s'umanidadi. Del presepe vivente in lingua sarda termina qua. Normalmente il nostro parroco Don Marco portava un saluto, oggi non ha potuto perché purtroppo ha l'influenza e gli auguriamo una pronta guarigione. Sono certo però si ritroverà nell'augurio di speranza che voglio condividere con voi. D'altronde è una nuova nascita, una nuova vita che la Natività rappresenta è questo, un segnale di speranza, una speranza anche per piccole comunità come le nostre che attraverso anche questi momenti si promuovono, certo, ma intendono anche raccontare qualcosa di noi, di quale energia, di quale vitalità c'è dietro e di quanta ancora ce ne sarà, soprattutto se vengono frequentate e partecipate. Quindi il primo ringraziamento che voglio fare stasera è proprio a voi, tantissimo pubblico, tantissime persone. Grazie davvero di cuore perché la vostra presenza ripaga gli sforzi di una comunità. Grazie, grazie di cuore.